Ahora mismo, mientras estás viendo esto, en tu patio hay aves que hacen cosas que jamás harían a la luz del día. Entre las 2 y las 4 de la madrugada, en esa zona muerta en la que hasta los búhos se callan, tu patio se convierte en algo que la mayoría de la gente nunca verá. El mirlo que cada mañana llega a tu comedero a las 8, ahora no está dormido. No es que no duerma simplemente, está activo, se mueve por tu patio en completa oscuridad. Hace algo que te dejaría paralizado si pudieras verlo. La mayoría está convencida de que las aves duermen toda la noche, que se acomodan en una rama cuando se pone el sol y no se mueven hasta el amanecer. Pero la realidad es mucho más rara, mucho más concreta y, en algunos casos, auténticamente inquietante. Lo que ocurre en tu patio entre las 2 y las 4 de la madrugada es una de las ventanas menos observadas del comportamiento de las aves que existen. Y esta noche volverá a ocurrir. Hoy vamos a entrar en la ventana de las 2 a las 4 de la madrugada, las horas más oscuras, más frías, más vulnerables, y recorreremos paso a paso lo que hacen tus aves cuando creen que nadie las mira. Quédate hasta el final, porque lo último de lo que hablaremos es un comportamiento documentado por investigadores solo en la última década. Tan inesperado que desafió suposiciones que los ornitólogos habían dado por ciertas durante generaciones. La respuesta no es la que imagina la mayoría, y cambia según de qué ave estés hablando. Empecemos por el mirlo común, una de las aves de patio más reconocibles de Europa. 2:37 de la madrugada, noche de enero, temperatura de -8. El macho de mirlo en tu arbusto de tejo no está durmiendo. Está en un estado que los científicos llaman reposo vigilante. Un ojo cerrado, el otro abierto. No en sentido figurado, literalmente abierto, escaneando las ramas a su alrededor en la oscuridad. Investigaciones del Instituto Max Planck de Ornitología han documentado que muchas especies practican lo que se conoce como sueño unihemisférico de ondas lentas. Una mitad del cerebro entra en sueño profundo, la otra permanece despierta y alerta. El ojo del lado del hemisferio despierto se mantiene abierto y funcional. El mirlo cambia de lado aproximadamente cada 20 o 30 minutos a lo largo de la noche. Pero esto es lo que hace especial la ventana entre las 2 y las 4. Es la parte más fría de la noche. La temperatura del aire cae a su mínimo en las horas previas al amanecer, y en esa ventana las necesidades metabólicas del mirlo alcanzan su punto máximo, porque su cuerpo lucha por mantener la temperatura interna en condiciones que activamente intentan matarlo. Un mirlo pesa aproximadamente 90 a 100 gramos. En una noche en la que la temperatura baja a -10, este pájaro quema las reservas de grasa a tal velocidad que le quedan unas 12 a 14 horas de vida sin comer. Para las 2, ya lleva 6 o 7 horas sin alimento desde la última oportunidad de comer al atardecer. Su cuerpo hace cuentas en tiempo real. Si la noche se enfría más, si las reservas se consumen más rápido de lo esperado, puede que no llegue a la mañana. Y esto es lo que hace. Entre las 2 y las 4 de la madrugada, los mirlos y muchos otros pequeños pájaros cantores activan lo que los científicos llaman corrección nocturna del torpor. No es un torpor completo, ese estado profundo, parecido a la hibernación que usan algunas especies. Es una reducción controlada de la temperatura corporal y de la velocidad del metabolismo, lo justo para estirar la grasa disponible sin bajarla a un nivel en el que el ave ya no pueda reaccionar ante amenazas. Según estudios publicados en Journal of Avian Biology, las aves canoras pueden reducir su temperatura corporal nocturna 2 o 3 grados en las horas más frías, recortando el gasto de energía hasta en un 10%. Y en términos de supervivencia, eso es la diferencia entre despertar y no despertar. Pero mientras el mirlo maneja su termostato interno, en tu patio está pasando algo más en lo que la mayoría nunca piensa. Un carbonero en el hueco de un viejo nido de pico en tu roble hace algo mucho más extremo. 2:52 de la madrugada. Un carbonero común de 11 gramos de peso, el peso de 2 monedas, ha bajado su temperatura corporal 12 grados. Su ritmo cardíaco, que de día ronda los 500 latidos por minuto, se ha ralentizado a 200. No está durmiendo en ningún sentido que nosotros reconoceríamos. Está más cerca de un apagado metabólico controlado. Ese estado, la hipotermia regulada, es una de las adaptaciones fisiológicas más impactantes en aves pequeñas.
Sin ella, el carbonero no sobreviviría a una noche de invierno. La energía necesaria para mantener una temperatura corporal normal durante una noche invernal de 12 horas supera las reservas de grasa que un ave de ese tamaño puede llevar físicamente. Pero aquí es donde se pone extraño. Entre las 2 y las 4, los carboneros en hipotermia no están completamente insensibles. Estudios con cámaras infrarrojas y sensores de temperatura dentro de cavidades de descanso han mostrado que, incluso en hipotermia profunda, todavía pueden detectar amenazas. Un depredador moviéndose cerca de la entrada del hueco, el rascar de uñas contra la corteza, la vibración de algo grande acercándose. Todo eso puede activar lo que los investigadores llaman un despertar de emergencia. El metabolismo del ave se dispara de golpe. La temperatura corporal sube rápidamente y en 30 a 60 segundos el carbonero está alerta y capaz de volar. El precio de ese despertar de emergencia es enorme. Quema reservas de grasa equivalentes a 1 hora o más del metabolismo nocturno normal. Si ocurre demasiadas veces en una misma noche, el ave no llegará a la mañana. Por eso la ventana de las 2 a las 4 es tan crítica. Es un periodo de vulnerabilidad extrema, cuando cualquier perturbación es lo más peligroso posible y cuando tu patio debería ser lo más silencioso y seguro que se pueda. Ahora hablemos de lo que ocurre sobre tu patio mientras mirlos y carboneros gestionan la supervivencia en sus ramas. 3 y 14 de la madrugada, mediados de abril. Sobre tu casa están volando aves, no una o dos. En una noche punta de migración, el número de aves que pasan sobre un mismo punto de Europa Central entre las 2 y las 4 puede llegar a cientos de miles. No son búhos, no son chotacabras, son tus aves. Currucas, mosquiteros, papamoscas, colirrojos. Aves que dentro de 2 semanas estarán en tu patio. Ahora mismo están pasando sobre ti en plena oscuridad, orientándose por las estrellas y por campos magnéticos a una altura de 200 a 1000 metros. El proyecto BirdCast, que usa radares meteorológicos para seguir la migración nocturna, documentó que el pico migratorio de la mayoría de las pequeñas aves cantoras cae entre la medianoche y las 4 de la madrugada. Despegan poco después del atardecer, ganan su altitud de crucero y vuelan toda la noche, recorriendo de 300 a 600 kilómetros antes de posarse al amanecer. La franja de las 2 a las 4 es la mitad del trayecto, las horas en que están más lejos tanto del punto de salida como del destino, completamente comprometidas con el cruce. ¿Por qué migran de noche? Porque los térmicos diurnos y los patrones de viento vuelven el vuelo de larga distancia más caro en energía. Y porque volar de noche reduce el contacto con depredadores diurnos, azores, halcones. Pero eso significa orientarse en oscuridad casi total, apoyándose en sentidos que la mayoría de la gente no tiene. Investigaciones de la Universidad de Oldenburg en Alemania mostraron que las aves migratorias pueden ver el campo magnético de la Tierra. Lo perciben visualmente mediante una proteína retinal llamada criptocromo, que les permite literalmente ver líneas de fuerza magnética superpuestas al cielo nocturno. Para una curruca mosquitera sobre tu casa a las 2:47, el mundo no se ve oscuro, se ve como una rejilla luminosa de información de orientación que ni siquiera sabemos imaginar. A la vez, se guían por el dibujo de las estrellas. En noches despejadas usan constelaciones como referencias, recalibrando el rumbo mientras giran. En noches nubladas, cuando no hay estrellas, dependen más de las señales magnéticas. La capacidad necesaria, volar 6 o 7 horas en la oscuridad procesando a la vez información magnética, celeste y geográfica, supera tanto lo humano que apenas empezamos a entenderla. Pero no todas las aves de tu patio duermen o migran. Algunas cazan. 2:23. En una rama a 5 metros sobre tu sendero, inmóvil, está una lechuza parda. Lleva 11 minutos ahí, quietísima, esperando. La lechuza parda es uno de los depredadores nocturnos más comunes en patios y parques europeos. De 2 a 4 es el pico de caza, porque justo entonces los pequeños mamíferos, su presa principal, están más activos. Ratones, topillos, musarañas, se mueven más al anochecer y en plena mitad de la noche. La lechuza espera el mínimo movimiento. Su oído es tan fino que detecta un ratón bajo 10 centímetros de nieve desde 10 metros. Sus ojos,
Fijos en las órbitas e incapaces de moverse, se compensan con un cuello que gira 270 grados, permitiéndole escanear sin mover el cuerpo ni delatar su posición. Cuando ataca, todo ocurre más rápido de lo que podrías procesar incluso a su lado. Del arranque al contacto pasan menos de 2 segundos. El vuelo es silencioso. Plumas especializadas en el borde delantero de las alas rompen el flujo de aire y eliminan el sonido del aleteo. Por eso se les llama depredadores silenciosos. El ratón o el topillo no recibe aviso. Cuando detecta algo, ya es tarde. Para las aves dormidas de tu patio, la presencia de una lechuza parda es una amenaza constante de fondo. Muchas aves cantoras oyen sus suaves gritos territoriales, un largo u que repite con pausas durante la noche. Los monitoriza todo el mundo. Cada carbonero, cada zorzal, cada ave al alcance, actualizando su cálculo de cuán peligrosa es la noche y si conviene aumentar la vigilancia o seguir en torpor profundo. Y por último, aves que en ciertas noches entre las 2 y las 4 hacen algo que nadie esperaba. El chotacabras. Si vives cerca de un bosque, un brezal o un parque con claros, puede ser tu vecino nocturno y no enterarte jamás. Es una de las criaturas más enigmáticas de la noche europea. De día es invisible, literalmente. Su plumaje imita con tal precisión la corteza seca y las hojas caídas que puede estar tumbado en el suelo a 1 metro de tu pie y pasarás sin verlo. Investigadores que trabajan con chotacabras confiesan que a veces pierden al ave de vista mirándola directamente. Pero entre las 2 y las 3, en los meses cálidos de mayo a agosto, el chotacabras está entre lo más activo de la zona. Caza insectos voladores. Polillas, escarabajos, mosquitos, en vuelo, con la boca abierta. Su boca, enorme para el tamaño de la cabeza, está rodeada de cerdas rígidas que actúan como un embudo. Captura insectos en el aire con una precisión difícil de explicar en un ave que vuela en la oscuridad. Estudios con radiotransmisores mostraron que, cazando, cubre varios kilómetros cuadrados en una noche y vuelve al amanecer al mismo parche de suelo donde estaba ayer. A la misma rama, al mismo trozo de corteza al que se parece hasta ser indistinguible. Y aquí viene lo asombroso. El chotacabras tiene una de las formas de torpor más extremas entre las aves europeas. En noches frías o con escasez de alimento puede bajar su temperatura corporal casi hasta la del ambiente, entrando en un estado indistinguible de la muerte. El corazón se ralentiza hasta ser apenas detectable. La respiración, unas pocas inhalaciones por minuto. El ave yace en el suelo, fría al tacto, con los ojos cerrados, y nadie al pasar diría que está viva. Horas después, si las condiciones mejoran, el chotacabras se reinicia, sube la temperatura, acelera el metabolismo y vuelve al aire como si nada. Es lo más cercano a una resurrección que permite la biología. Entonces, ¿qué significa todo esto para tu patio? Que la franja de las 2 a las 4 no está vacía, no es silenciosa, no es inactiva. Es una ventana de vulnerabilidad extrema, de adaptación extraordinaria y de conductas que la mayoría vivirá toda su vida sin ver ni una sola vez. El zorzal en tu tejo no duerme, regula su temperatura grado a grado para llegar al amanecer. El carbonero en el hueco está en hipotermia controlada, al borde de la conciencia, gastando el mínimo absoluto de energía para seguir vivo. Sobre tu casa, currucas y mosquiteros vuelan en la oscuridad, guiados por estrellas y campos magnéticos que tú no ves. En la rama, la lechuza parda caza. Y en algún claro del bosque, en un pedazo de tierra que considerarías vacío, el chotacabras yace inmóvil, indistinguible de un muerto, listo para cobrar vida en una hora. Has vivido junto a esto años sin saberlo. Ahora lo sabes. Nos vemos en el próximo vídeo.